Bueno, pues todo listo, todo preparado. Bueno, para darle inicio con lo que es el bailongo. Para darle inicio en esta bonita ocasión. San Ildefonso, Nicolás Romero, México. Fantoche. Bueno, pues claro que sí, todo listo para darle inicio con el bailongo, iniciar a disfrutar de esta bonita fiesta. Todo listo, claro que sí, bienvenidos hoy. Y bueno, pues vamos a iniciar nada más y nada menos con música sabrosa. Vamos a iniciar para sacarle brillo a la fiesta esta noche. Iniciamos de abajo hacia arriba. El nuevo sonido de la cumbia. Bueno, pues ya escuchaste cómo va el tema. Un tema con muchos tambores. Iniciamos de abajo hacia arriba. Bienvenidos. El nuevo sonido de la cumbia. Iniciamos con sabor. Dice. Fantoche. ¡Sabor! Oye, ¿cómo dice? Iniciamos con saborcito rico. Fantoche. Es el nuevo sonido. ¿Cómo se llama el tema? El sonido de la cumbia. Ajá. Es el nuevo sonido. El sonido de la cumbia. Es el nuevo sonido, el sonido de la cumbia, es el nuevo sonido. Oye, ¿cómo dice? De la cumbia. Claro que sí, señores. Iniciamos con sabor. Fantoche. Cumbia. Vengan los tambores. Suenan los tambores, sí, señor. ¡Ay, ay, ay! Fantoche. Fantoche. Vamos a bailar, señores. Iniciamos con sabor. Dice. Cumbia. Es el nuevo sonido, el sonido de la cumbia. Es el nuevo sonido, el sonido de la cumbia. Es el nuevo sonido, el sonido de la cumbia. Es el nuevo sonido. Vaya especialmente para mi compadre el Hobby. Último cachito, señores, se va. Se va. Fantoche.